Katukad ti Basol. Tinapalabas, simurot ni Boy kanidinggas, ket nagsasarita da kadaligaya. Impud no niligaya nga agpada at tattaw ti kayat da balsen, ket nakunana nga isulangan ti mangituloy, tadi na kayat nga dadaka sa mapasama ka ni Boy, ngem nagkadkad ni Boy. Nagpinapilit da ken niligaya, iso anang ikadang ni Dinggas, anoan niya ti panggap ni Boy, at dalatta itilikudan na. Ket dita, nagkikinnaawatan da. Nagsurat da itikas itinsurat ni Boy ngayon waras da. Dimteng tirabii. Rumwardan para iti panagiwaras da iti kopya ana aramid da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ana paulwan. Katukad ti Basol. Nakasagana kami, Tatang Dinggas. Sige, rumwar tayon. Katagkukuyog tayo. Iti kasta. Agsisinupurta tayo iti kanito ti paggat. Sige, Tatang. Ala, agsagana kayong arudan tarumwar tayon. Itaypay nakasagana kami. Ti kotse ni Donna ti aramaten nyo. Kat ti kotsem ti aramaten mi. Wen, Tatang. Mala, agbati ako. Tagluto ak iti makan na sangputan niyaw. Sigurado mabisin kayon daw. Sige, Tata Amancio. Agan andad kayaw. Wen, Tata. Nagijayan da boy. Imunadan. Ngambayan tayo laida nga umuna. Rumba nga da kotseta Dinggas. Apay ajak na lagit dayta. Wan nga rod, ligaya. Ay, saan nga buhalen ah? Tadamat di ato sa usaran ni Buya nga kotsay. Wan nga rod. Ni Donna tigimatang para kini Boy. Ket bayadan to kano ni Boy. Dinggas, dagimay. Pudno nga ta nagbalbaliwan ni Donna. Wan, ligaya. Kasta ti kuna ni Boy. Sapay ko mga rod takasta. Mayat ano nagbalbali yung agpaisto. Tane, no agnanayon nga umala iti ugali ni Margareta. Ha? Yak amo no anya ti mangyari kan kwa na? Agtalak tayo kan kuana. Tasaan namat siguro nga isagmak ni Boy. Adayo kadipay ti barangay apapanan tayo? Asidag tayo, Ma'am Beauty. Sapay kumatawan ti parikot iti daytoy apag natayo. Sapay kumatawan. Sa bali manen a barangay ti papanan tayo. Mawarasan tayo amin a barangay. Gakutaado tinaaramid tayo. Gusto ka, Sonya. Saan tayo nga iwaras ti amin a kopya, iti umuna a barangay apapanan tayo. Mapigkatan tayo lakit di dagiti kang runaan adalan. Umdas daytan. Pagdidin na magandan to dayta. Sa bagay. Katagsipot tayo latta. Narigatan. Amangan no adda ti ditay ammo. Ngem kalaban tayo gayam. Amangan no libatan da tayo. Wan, boy. Adda armas mi kini Sonya. Wan, Manong Boy. Talaga nga darmas may. Makilaban kami, ano kaskasano. Ngem nasken nga agpaliiw tayo latta. Narigatan. Amangan no maunaan da tayo ti kalaban. Pasensyakan, Boss Astol. Tatalaga di mi makita ni Boy. Sana balay, basta ituloy yung agsapol. Wan, Boss. Talaga bilibak yan kay ta, Boss. Ngamin, kasla na patag-itakan ka ni Boy. Wan, big man, talaga napatagkanyak ni Boy. Kadyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Ang sa dino nga tati pang sapulan mi kan kuana, Boss. Oh, oras yak. Diyak amuno sa dino. Sapay delikado ni Boy, Boss. Tasapsapulan dagiri pulis. Ukan nga rod, big man.
Madanagan na unay. Di ka danag, boss. Tay paspas nakmi timang sapol ka ni boy. Ewan mo ka, saan napatiliw ni boy kadagi ni police, boss. Amok ti kabailan ni boy. Aga madanagan naklata, big man. Boss, Sige, Romarta. Sumurot ka kanya. Ket ijaytan rancho ngaglayon. ha? Sige. Romuartan, big man. Adu pa ti saan tayo nga naipigkat nga kopya, Dinggas. Wan, ngam nalpasan iti daytoy a barangay. Oh, dayjay. Naglugan ng daboy iti kotse. Intayon. Mapantayo iti sabali pa'y a barangay. Sige, dadyayan niligaya. Agur ura iti kotse. Adeline, sana ka makaturog. Uwan nga rod. Kuti ka ako ti dito idata. Adeline, anya nga tan magsublita ijay nagtipunan. Ha? Wan, sumarong kartalaang. Saan mat siguro ang maamuan ni Donna nga data? O sige, no day tati ko nam. Sige nga, Rod. Agbiyahe tan inton bigan. Ala nga roden, maturog tan. Tapno makariing ta masapay ton bigat. Ala, itulod kayon. Aging gaijay pagurayan, itilugan. Saan na po? Kabaulan mi. Itulod kayon. O sige, apong. Da kayo di makam mo. Ket ala, ing kayo pa'y mangan. Tanakaluton ni apong yo tumasa. Narigat ti mabisinan iti biyahe. Wan, apong. Boy, kasano? Adda tayon dito'y sentro. Ipigkat tayo kadi dito'y dagiti natda a kopya. Anya iti panagkunayo, tatang. Sige. Saan nga adu tinatda a kopya? Nga magdidinamag to dayta. Wan, tatang. Inton bigat. Umayak to agpagnapagna dito'y sentro. Tapno amwerk no anya ti reaksyon dagiti tattao. Sige, tatang. Dinggas, kasano? Anya ti sumaruno nga aramidon tayo. Dito'y sentro ti pangipigkatan tayo kadagiti natda a kopya, ligaya. Sige, aggunay tayon. Sige, nanang. Tatang Dinggas. Da kayon ti makamu iti dayto abanda. Tada kamin iti sabali mat abanda. Aganad kayo, boy. Naglawag ayam da rancho, boss. Wan, big man. Kasanon namatay ka, boss. Sino ti agtawi dito inalawa rancho? Ah, Wan, katawan met anak mo, boss. ni boy ti agtawid. Ha? Iso ano kaya't mga ikang kamat iti ado abaka. Naskan ngagtungpal ka kanya. Salakniban yun ni boy. Ket iso titulungan nyo. Saan ani Don Juan? Wan, boss. Bak na nga, big man. Ano ti kwarta? Amin nagtungpal iti pagayata. Ket ikakto iti kinabaklang ko. Boss. Dayta ti bagam kadag iti kagayim ko, big man. Wan, boss. Agtalag ka kanya ken iti grupo, boss, sa store. Kaya't kon ti rumwar ti ospital. Ket agpatuloy ang agpaimbag iti hotel ko, Jonas. Juan, big lord. At sigaswem nga roden ti rurwar ko ditoy. Juan, big lord. Huwag gayam. Aniya ti madamag may papan kini boy. Awan pa big lord. Aging gaita, saan nyo pailangan nasarakan ni boy? Agpapada kayo kadagiti pulis, ngawan pa'y nasaya at may padamag yo. Matiliw to latta, big lord. Mala,
Hingga si kasuan terurwar ko dito ospital, Jonas. Juan, Big Lord. Adeline, kasla saan nga imay dananang dito'y dagusta Makumikom da siguro. Adeline, baka kitaan tanga ta kadananang. Wan nga rod. Ay, anyamot ti kastoy. No apay ang nagsisina kami. Sabali ti ayan ni Boy. Kan sabali mo ti ayan ni Nanang. Sabali manen ti ayan ni Apong Amansyo. Agpapan kadaan ti dagimay kan Uncle Dingas. Sabali mo ti ayan da. Katirigat na. Sinjak mat ammo ti babalay da. Ay, anyamot tan. Wan nga rod. No apay asaan amay sa laabalay ti ayan nyo? Ni Nanang, kunak idi sumurutak iti pagnanaadan na. Ngam saanan ko nanamot. Saan abali ka no? Takanayon mat nga umay dito'y dagos ko. Kat, anya nga rod nga iti serbiti pa nagsublita dito eh. No di mo mutla ida makita. Mapantay di simbaan. Barang ammo ni Padre Mateo ti pagnanaadan da boy. O sige, no day tatikunan. Awan ni Padre dito simbaan, Joy. On nga ron, nakakandado ti pagnanaadan na. Kasano nga rod itan? Agsublitan iti dagusta. Barang maisarong ijay ni Nanang. Inta nga rodan? Adeline? Kita kami ti dahi abanda. Wan ngagpaiso? Adar ari bungbungan dagiti tattao? Ay, umay ka, Joy. Umasidad ti ijay. Anya nakasurat, kita adyo man. Anya ka di dahi ta nakasurat. Basaot man. Ay, may siya ka no adrag, Lord, ti Mayor. Puno nga ta. Kan, iso ka no tinang ipapatay ka ni Boy. Nalabit. Boy tinagantay na ipadamag idi an apaltugan. Kat natay. Wen iso. Wenana. Lukas ta. Nagdakas gayam ti Mayor tayo. Isumat lagayam nga ado ti adik dito'y ili tayo. Pudno day tanana. Ado ti adik diti ili tayo. Ado ti dakas sa mapaspasamak. Adda marip. Adda ag-suicide. Kanda dumapay. Ay, anya nga ron ti aramidan tayo itaan. Napudno manday ta na ipigkat di tapader ang nakasurat. Umay kan Adeline, intan. Sige. Joy! Umay kayo. Sumurot kayo kanyak. Talaga nga pag napagnak di sentro, tapno maamuak no anya ti reaksyon dagiti tattao, itimpagkat mi kadagiti pader. Katjak ni namnama ang makita kayo adwa. Uncle Dingas, anya ti kayat asawan dagiti na ipigkat iti pader. Da kami tinangipigkat kadagijay. Anay maglangan ta nakita kayo. Namin, ang mga numairaman kayo iti mapaspasamak. Uncle Dingas, Mabalin ka di nga ilawlawag mo, Uncle Dingas. Saan may amawatan? Agsasarita tayon to, inton makadanon tayo ije balay. Kasta ti mapaspasamak dito'y nagtipunan, Joy. Madama ti panagipalas mi. Isu asaan arumbang ang nagsubli kayo dito'y. kasano? Di da kamot la sarong karanan. Di agdanag kami Iso nga imay kami. Nasaysaya at no agsubli kayo ijay lugar da apong mumason. Anya? Nataltalgad kayo ijay. Anya ti kayat asawan ti kadam dito'y balay da Uncle Dingas. Donna. Joy, pakawanan na kiti nagbasulakan ka. Nagparintuman ka? Agkidawak iti pamakawan mo. Dakal ti basol ko kan ka. Donna. Nagbalbaliw ako, Joy. Nga magkidawak iti pamakawan mo.
nakasagana ka mga klon iti anyaman adosam kanya. Sorry, Joy. Pagkawanan na. Donna, tumatir ka. Ang yaman na, Joy. Don, napakawan kan. Katsapay ko ma. Tapod no, ti panagbalbaliw mo. Wan, Joy. Nagbalbaliw akon. Kat saan na maulit ti dakas nga aramid ko. Juan, saan nakasumina kada kayo? Noan niya ti laban nyo, laban kumatan. Adeline, ang mga madandanagan dagiti dadakkel mo ken ka. Inak to ida kasarita. Kat amok ang maawatan dak. Adeline, ang mga nudakas ti mapasamakan ka. Apay nga dason niya kandona. Kat nakikaykay sa damat kada kayo. Apay, saan ko kada kabaulan dayta? Adeline. Kaya't kumati tumulong. Sige, agyaman no kasta, Adeline. At ipakita kan ka surat, Big Lord. Naipigkat na ito surat, iti padir dito yung sentro. Itag niya mulong kanyak. Pinigkatanda dagiti padir dito yung sentro. Anya dayta surat? Ito'y Big Lord, basahin. Ti mayor ti ili tayo ani Don Juan ket may sa adrag Lord. Ket iso tinang ipapatay kini Boy. Paksyaten tayo ti droga dito'y ili tayo. Asino dagiti nagdursok ang nagaramid iti daytoy? Awan nakakita, Big Lord. Tirtiraan da ka nakatalikod. Agbayad da. Big Lord. Dayjay aboy. Amok nga iso tinangaramid iti daytoy. Awanen sa balipay. Iswanas ka na matiliw as ibibiyag. Ta siyag ang mismo timang dusa kan kuwana. Matiliw nga ta ni Boy. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Jun Rebutazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.